Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio. Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Yakarwi phainairokno chwng bongno lamsogo! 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 Yakarwi phainairokno chwng bongno lamsogo! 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 Hambai rwo! Hambai rwo! Hambai rwo! Hambai rwo! Hambai rwo! Hambai rwo! Long live! Long live! Long live! Nairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainairokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipraland long live. Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Vande Mataram. Ani mung khe Charan Debbarma. Nwng bo party no oro tini join khaikha? Tipra Mothani. Tangwi no Tipra Mothani tini oro yakarwi phaina? Nwng swkang Tipra Motha tamo pod tongmani? Ang Tipra Motha o kaisa primary committee ni president. Ang phaimani no sai khwnari sinai. Hinkhe primary ni ang president wngwi ang iko procedure ni kok sai khwnari sinai. Kono khobor bo ang ano borok riliya ba tini achara baglai hinwi bo borok nijino khobor manliya, hwnkhe ang niko parani borok rok bai bo ani mwnaisong rok bai bo ang hinjakha. Nwng kaisa committee ni primary president se wng tongwi nwng chini para o sob kichu ta nwng se khobor khainani. Hwnkhe o buini parani borok rok khobor khai je chwng jesa bo khobor mano ba niko dabi dawa mano. Hwnkhe mwnaino ang hinkha, "Haiya ko, tongma de, manai khobor." Hwnkhe nini abo, nini o primary committee hin tongmani. Nwng no phone se abo, nwng hai se aswk tongma kha bo. Nini borok bai bo ang hinjakha ta. Hwnkhe ang aphuru khe bwkha nang thangkha. Ao. Chwngno ani mwnai samani, ang aphuru khe kha uansukma kha. Hwnkhe ang mwtwi jaga rogo bo tongwi tangkha je nwng mwtwi jaga bo. Hwnkhe ang loling paima sao. Hinwi ang oro tini phai paikha. Pore o tei next o tei boro phaini tongo se? Tei next o kha khaio. Haiya no hinwi ang kha khaio. Tabuk jara je bujiya bo nwng ta lukurokno tamo kok kwchangma muchung? Tabuk lukurokno ang kwchangma muchungo. Omono je tabuk ang phaima jagani borokrokno, mane ang hai da wngno, hwnkhe jare uansukgwi bagwi borok bo, ang hai khe uansuk bagwi jare tongnai rok hwnkhe borok bo, borokno bo ang kok kwchangma muchungo, ang hai kheno phiroknani aswk rok kwcharo. Twi oro tini phaikha? Ang char poribar. Oh, voter khe khorok bwswk? Voter 800 voter. Ya, media takhukno tamni bagwi hinmale chwng tini o jaga Uttor Maharani amchaio, chini Uttor Maharani bazar, chini party office bwskango, chini takhuk Choron, tei bini logi tongo tei tin family, boso char family, bo tini Tipra Motha wngwi tongmani, bo abo yakarwi tini IPFT party o jogdan khlaikha. Chwng o jaga tini bono IPFT tei BJP uboi side ni party ni chini o jaga ni, chini o local ni netritwo rok bai chwng bono accept khaikha ba bono yachak sokha. Hwnkhe bo je tamni bagwi phaikha abo to kaham khe bono clear khe sakha. Hwnkhe ang obono sana muchungo jara taphano bujiya wng tongnai rok. Orthat chwng saimano, IPFT ni main demand hwnkhe tamo Tipraland. Tamni bagwi hwnkhe Tipraland sara IPFT ni kuno ostitto rokhalmani kuno chances kwrwi. A jaga o chini jara Tipraland no kebengnai rok, chwng saimano, a jaga nini INPT rok hwnwi tongnai rok, ba tabuk je Tipra Motha besi lead khai tongnai, ba lead neta wngwi tongnai rok, borok kuno din phano Tipraland saniya kho, bongni achaimani. Hwnkhe sabo sano khe tabuk chini bisingo IPFT rok borok ekdom strong voice bai sai tongo Tipraland. Hwnkhe borok hothat khlaiwi election ni somoyo, ADC election ni somoyo Greater Tipraland hini bumung thepawi a jaga chini kwbangma chini workers tongnai rok, chini supporters tongnai rokno bul bujiriwi borok kwlangmani. Whereas tini Greater Tipraland ni kuno noksa kwrwi, kuno map kwrwi saimaya. Ang o jaga chini Maharaja Pradyot Kishore no ang blame khaimaya, karon bo Tipraland ni supporter, bo tabukbo support khlai tongo, kintu a bo bai chini ideology bo hotar Greater Tipraland sanmani bagwi chwng bo bai ek wnglai manlailiya. Bini Greater Tipraland ni kuno noksa manchitro wngya khe bo kuno map kwrwini bagwi chwng bini Greater Tipraland tamo takhon chwng confuse o tongo. Chwng confuse tongma haino chini ta supporters tongnai, workers tongnai, borok aste aste bujikha je aro thangwi tamo wngnai, buji manliya kuno phano. Kuno bo jaga thangwi painai, bo jaga thang manwinai, abo kuno saimaya. Aboni bagwi borok twrwk twrwk yakarlai tongo hinwi chwng uansugo. Obo hai kheno o swkango bo haino chini Raihamcha kami o Atharamura, aro bo chini BJP IPFT a jaga borok flag romwi phaikha. Miya bo haino Bilaikang kami o a jaga bo haino miya 14 tangmani. 15 family ni 15 family 37 voter phaikha. Tini bo haino phaio. Chini tabuk din bariya. Haino hai twrwk twrwk khlaiwi chini BJP IPFT ni je chini je tongmani abo haino kiphilwi phai tongo. Hinkhe ang asa khaio bwskang salo teibo phainai, karon tabuk social media ni jug. Sabo bomtwi samung khlai tong. Tabuk BJP IPFT government chini, specially chini Tiprasa ni bagwi bwswk samung khlai tong. Chini Tribal Welfare Department theke jeswk samung khlaijak tongmani, aborok jotono chwng sana nangya. Social media ni bising jotono bo awai wngwi tongo. Kaje chwng door to door thangwi saya phano borok rok sio, borok aste aste jotono phaibainai, abo chwng asa khaio. Hambai.